Ég ætla að bjóða fyrsta hlustandanum til að bjóða honum til veislu þar sem að hann fær að spreita sig. Góðan daginn. Halló. Kynntir hans í mál og hefa nú verið búin að... Halló. Halló. Já. Já, góðan daginn. Þú ert komin hérna í loftið. Já, góðan daginn. Þegar við erum nú hérna með... draumaráningar. Já. Er það ekki? Jú, jú. Já, mér dreymdi svo sérkennulegan draum í nótt. Og mér lókuði svona skemmtilega og skemmtilega draum. Sem að ég hef búin að vera að segja vinnufélaga mínum hérna frá þessu. Og hann fatti mig til að hringi í ykkur. Já. Ykkur félagan og sagði þið að þið væri nú svona lungnir við að ráða drauma. Já. Og þetta svo alveg stór skemmtilegu draumur. Já. Mér fannst sem að ég væri fannst mjög stendur í einhverju samkvæmi í mér fannst að vera í perlunni. Og ég svona í spariklæddur. Og gangi þar með gestum og allt hérna kemur við byrðir mér móður mín sem er nú látin. Já. Og hún kemur svona til mín og brosir til mín. Já. Stendur svona við mig og ég segi við hann, ég man þessu skipt í draumnum, og ég segi við hann að nei, mamma, segi ég. Já. Og þá opnar hún að munnin, sko. Og þá segi ég að það eru svona maskar í munnum á henni. Já. Þetta maskum og svo kemur svona andlit út upp um hálsinn á hún einhvern veginn. Og hérna öskrar svona fram að mig. Já. Og leið sko springur á henni höfuðið. Og hérna og vellur upp svona einhver gröftur og mér fannst að vera gröftur sko. Og eru svona öskrandi smádýr, hamstrar og svona, já, sem er að brjóta svona út úr vessum og greftir einhvern veginn. Og ég hrindi henni svona frá mér, sko. Já. Og þá allt í einu, sko, kemur svona maður að mér, sko. Já. Og pikkar svona í mig og segir, var þetta móður þín? Já, segi ég. Og þá var hún sko, og við lítum svona á hana sko, þá einhvern veginn iðaði hún allir í ágúrðinu sko. Og var orðin að svona, eins og einhver skordýra sem íðuðu svona sko útlimitir. Já. Og þá kemur þessi maður að mér og hann styr mér þetta móðurinn og ég segi, já, ég kannast við hennar mann. Ég kannast þeirn og hann eitthvað og hann segir mann þig eftir mér, þetta ég Birgir. Já. Og jú, segi ég, það er gammal skólabróður minn. Og ég fjalla við hann sko, þá er hann að borða svona nagandi eitthvað sko. Og hann er að borðandi í mannshandlögg. Já. Meðan hann er að spjalla við mig og ég segi hvernig að fjandann segi ég það, segi ég eitthvað svona, eða segi hvað er það að borða þarna, ítir svona í hann sko. Og það var þínu, þá leysist hann upp einhvern neginn í svona einhvern kraftar, lessa svona einhvern neginn og byrjar að springa svona á mannlífið. Og ég hrindi honum vörð og hleyp hún á stað. Já. En þá sekk þá í svona fén. Og það koma svona andlít út úr veggjónum og öskra á mig einhvern veginn að ég er að sökkva í fjendið. Já, já. Og öskra svona afskræmd andlít. Það sem þetta nú bara svona skemmtir úr draumur að segja þið frá. Já. Prúf. Já. Þetta nú, hann lítur nú að bóða eitthvað. Já, sko. Eftir því sem að mér heyrist á öllu, að þá er þetta fyrir mikilli lukku, þessi draumur. Já, hann segir þetta fyrir mikilli lukku. Þetta er, já, já.
Já, mér heyrist það nú öllu, sko, langar nú að spyrja þig, ert þú vel fjáður maður? Nei. Nei, einmitt, en þá á lukkan þín eftir að snúast þér í hag. Já. Og því að ég sé ekki betur en að þú er eftir að verða mjög ríkur bara. Bjarni, ég átti að stórgræða úr draumi, alveg stórgræða úr draumi. Já. Það er nú velgengni það. Þetta sé ég bara fyrir velgengni, jú. Já, velgengni á lukku. Já, mér langar nú bara að vístu þessum að segja frá þessum ég fyrir þetta. Þetta er svona eitthvað sem mann dreymir ekki á hverju núðu. Nei. Óvenjulegur og hlýttur úr börn. Já, það er mitt. En hérna, já, ég þakkaði fyrir þetta og... Yes, það var nú minnst. Það var nú minnst. Og mér varst þú maður með merkilegu maður. Já, það var nú... Alveg sérstöku maður og... Alveg óþarfi. Og þegar ég er svona... Þegar ég er í einn í baðkjörinu heima á mér þá. Og það er svona tvo mér þá þú sæði um til þín. Herðu, þá þakka þér kjærlega fyrir, við erum búin að ráða þessu rauminn. Takk, takk, takk. Já, blessur. Smásálinn.